cuddio yn cadw cyfrinach fyd os yr yw John Hymffon bregus ein perthynas ni a dylwn ni ofyn a dangos y cardiau gyd cael ar y bwrdd ar hwy ffawd y ffydd mae dy stori yn rhyw chwedl rhydd a dydy dalen am wag i gyd mae y lliw lle mae dy hanes wel i'w gloi yn gynnes rhwng Gloria Cil Gloria Cil Gloria Os na ddallon, os na ddiweddglo hyd allwn ni fod mewn nefoedd gweddill oes a gweddill byd a byddwn ni'n fodlon dilyn dy lwybrau draen gadael iddyn trwy